Upacara pamlaspasan Balé Wantilan jaba Pura Maspait, Désa Adat Intaran, Sanur, Dénpasar, kamargiang nemonin rahina Anggara Paing, wuku Sungsang, tanggal 11 Fébruari warsa 2020. Dudonan karya puniki kapuput olih Ida Pedanda Gedé Putra Telaga saking Griya Telaga Sanur. Upacara pamlaspasan Balé Wantilan jaba Pura Maspait, Désa Adat Intaran, taler karauhin olih Wakil Wali Kota Dénpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara, Bendésa Adat Intaran, Bendésa Adat Sanur, tokoh masyarakat Sanur miwah samian krama. Kelihan pamaksan Anak Agung Ngurah Pujawan maosang, Pura Maspait kaempon olih kirang langkung 150 KK, luiré saking krama Banjar Singgi miwah Banjar Langon Sanur. Balé Wantilan kawangun antuk swadaya saking krama pamaksan Pura Maspait taler kasokong olih Pemkot Dénpasar, Pemprov Bali miwah pemerintah pusat. Indik prabéa ring pawangunan inucap ngantos amiliar rupiah, ngawit saking pamargin pawangunan ngantos upacara pamlaspasan. Pinaka dudonan karya kadulurin antuk mendem dasar miwah mamakuh sané kalaksanayang olih panglingsir Griya Jero Gedé Sanur. Édan karya kalanturang antuk ngamargiang mendem pedagingan olih Wakil Wali Kota Dénpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara. Pamlaspasan sané ngawigunayang sarana caru panca sanak puniki taler kajangkepin antuk ngaturang sesolahan topéng sidakarya, rejang déwa miwah rejang rénténg olih ibu-ibu PKK miwah para anak alit istri. Manggala prawartaka karya Anak Agung Antara Wijaya maosang, upacara pamlaspasan puniki pinaka dudonan panguntat ring sajeroning ngabecikang désa adat, sapisanan antuk nyokong program pelestarian budaya saking pemerintah pusat wiadin pemerintah daerah. Paiketannyané taler ngaturang panyuksmaning manah antuk sokongan saking samian angga, ngantos upacara pamlaspasan puniki sida mamargi antar. Ring sapolédan sapangrauh para titi sareng sami duaning sampun prasida nodya nedunin nagingin minakadi pinunas titiang, gumanti sareng-sareng ngras titiang, sagra mupa mangkin rahina, semeng rahina mangkin. Tios ring punika tan lali titiang nunas agung pangampura menawi wénten sané nénten manggeh ring Upacara pamlaspasan kapuput antuk ngamargiang pangubaktian sinarengan olih samian uleman taler krama pamaksan Pura Maspait. Tim Liputan.